Okay. Ka puanzap te nalh khollou in chen kan lak ta ni hang. Red lam hi le nalh deuh. Almost done. Ka sam, ka sam, ka sam, ka sam bo. I need to change my earring. Makeup and hair done. Now I will change my earring and I will get dressed. This is my outfit. Outfit check. Ka kuan lel ua. Basic road a tai tou lam hoih khollou. Veritas kon update zel di lam, lampi lam a hoih cha. Oh, Pearson lam a shoot di kei. Hi, ka assistant di tuni. Say hi. Buangi, mel hoih tou tou. Mwah. Bye. Arrive. Nik dili om vele maw. Kha Grandpa Oasis maw, a omna mun kha. Din cha kon koih thak di ka mang. Koih din thak mai di. Mami. Kisaput mana. A video tel di hiling li kha ki camera man a an pang zaw di, vlogger an pang zaw di ka. Cha vlog hial pahpah un chi. Shoot dik tau ha. Camera te sat lelel. Ka sam. Muang en ve. Background a uam maw. Ka mountain zen. Sam chu lai tu bula sam. Video ai, video ai, video. Kei chauh ka do a leh, si dia. Sang a. Ya kibuai, huai lam a zong mi kihel a buai. Hiai lam lei thei maw. Refreshment ne zou. Tua kha va sut dingin sut zoh chiang a, hiai nung lam a te nan ne dek in chin. Huai lak a. Tel mai thei. Ni vei hon sap uleh chu va nek kei di. Dan deuh hi. A nung lam a khat chik sau maw. Beach. Hiai kha lei a. Guys, tua kha refreshment ne khin ta. Tuni chu assistant chi dan nei tuak chi dan hinte, hiai pen kei a, hiai pen Sylvia. Asa. Aba, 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 aba. Au, au, au. Kha nalh mahmah ding den chiang kha. Huai lak deuh a. Huai lak deuh a. Hong sut nawn di. Ka hi uh. This is me. And this is not me. One, two, three, four. Mi li. VH Classic. Mi li, guk, giat, sawm, giat. Amah kha cameraman cum videographer. Sum hau hau hi. 80 a na ngen leh te ya. Amah kha a la satu ya. La satin sum kinei lou. Huai dan hi la sak man sum mu de kha. Video lak man sum mu di. Kei chu. Maw ban a sum mu di. En chu kimu khin ta, kizang khin ta maw. Aman kha. Yes. Edit khit hon na hon. No, na vlog sia kon kigen ua. Hello guys. Hello guys. Hello, guys. Kei ka vlog chiang kha, amau pau lou chin, amau vlog chiang la pau ngei lou maw. Kei vlog a la khan a dol lou ngai. Kisan thei dah ka. Ayo, ayo. Hi guys. Kou teng ahi tuni a crew. Opa, ade o. Boat khong hon chin kon lak di o boat. Pai ta di. Ka gari uh. A lampi hi, a lampi. Okay. Okay. Lyrics dang a bang i sa di ua le. Okay. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, baby, kiss me. Fill my heart. heartbeat song, and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In another world, I love you. An bangin na sut ning chi leng aw, sim thum dai lou lai sut zong lang e. Tu thuai bang sam leng la aw, ching lou kei din gel siam a hak e. Hun leh nite mual liam zel zong leng ai, an bang itna lungsung mual liam theilou. Mual dawn sul kha pi hong tang zel ding a. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away. Other night, dear, as I lay sleeping, I dream I had you in my arms. Bye bye. Tulai kithak deuh khat kha bang ai. I'm so in love with you. Sing dang tan di na lom lou vang ngai nou. Kei din pa lou, hei sa bang pa. An bang itna sut ning chi leng aw, sim thum dai lou lai sut zong lang e. Tu thuai bang sam leng la aw. Cheers. Sing dang tan di na lom lou vang ngai nou. Kei din pa lou, hei sa bang pa ning. An bang itna sut ning chi leng aw, sim thum dai lou lai sut zong lang e. Tu thuai bang sam leng la aw, ching lou kei din gel siam a hak e. Beta. Treat ahi. It's a cousin treat. Sim thum dai lou lai sut zong lang e. Tu thuai bang sam leng la aw. Ching lou kei din gel siam a hak e. Wifi om ha. Connected. Loh lou din pam lua chiam mel a deih ngai. Tu lel hei sa na kung in toi nuam i. Kal toh e, kan chhuak mek. Sing dang tan di na lom lou vang ngai nou. Kan chhuak mek le mong chhuak toh ma. Kei din pa lou, hei sa bang Strawberry. Strawberry. Eating strawberry. Strawberry. Strawberry, strawberry girl, okay, man. We love boba. Yes. Yes. Alim, alim niya, alim na. I love the taste. Yes. Next time I'm going to try matcha. Today I just want it to be special, so I pick what you pick, no? A location kha SBI kiang. Hiai Khatedim Road ahi. Hiai Khatedim Road. Hiai signboard kitak di, Breeze Boba kichi na le. Bree maw, Bree Boba kichi di. Hiai signboard tong ka lut di. Then, hiai step a kau di hiai maw, hiai gate a. Hiai lut le chin. Step a tung a. Hiai tung a. Location. Okay. Nuam mahmah mai. Gilkial mahmah mai cha. She has mode on, achi ba. Because I'm the driver, I have to be cautious every time. Kan serious maw. Lang le.